Hola, yo soy Alejandro Navarro, muchas gracias por ver este video. Hoy voy a compartir un ejercicio que nos va a ayudar a alejar lo más posible la voz de la garganta, para que la voz no esté caída, que la voz no esté cerca de los músculos de la garganta, sino pensarla un poco más flotada. Y esto, para introducir este ejercicio, pues vamos a decir lo siguiente. Vamos a pensar mucho en el sonido de la vocal I. La vocal I es un sonido que naturalmente se coloca se aleja de la garganta la vocal I. Si tú haces el sonido de I, es un sonido que está naturalmente lejos de los músculos de la garganta. Entonces de lo que se trata es de cantar las 5 vocales cerca o en el mismo espacio, en el mismo lugar donde se coloca, donde se acomoda esa vocal I. Nuevamente vamos a hacer el sonido de I hablado. I. Y piensa en esa sensación que hay. Y ahí en ese punto es donde vamos a comenzar a colocar los demás sonidos vocales. Por ejemplo, voy a hacer así. Con la sílaba ri, vamos a hacer ri, ri, a, o, ri, a, Piensa en la sensación que te deja la primera sílaba de ri. Uno más. Regreso. Porque si no pensamos en el sonido que tiene la I, se nos cae y se acerca a la garganta. Entonces, el sonido de la I es un sonido que está mucho más cercano a la máscara, a los músculos de los resonadores de la cara y mucho más alejado de la garganta. Y lo que queremos es alejar la voz de la garganta. Entonces la pensamos así, en la misma vibración, a la misma altura de la I. Entonces hacemos acá. Uno más. Lejos de la garganta. Grave. Más grave. Eso me queda grave a mí. Bueno, de lo que se trata es eso, como decíamos ya entonces, alejar el sonido de la garganta a través de la vocal I. La vocal I, repito, es un sonido que se coloca de forma natural, ri,
lejos de la garganta. De los 5 sonidos vocales del español, el sonido I es el que corresponde al que estar más lejos de la garganta. Entonces buscamos poner los otros 4 sonidos, los otros 4 vocales, ponerlas en el mismo lugar. Espero que te haya servido mucho este video. Si te gustó, compártelo con las personas que creas que les puede ayudar. Y te invito a que te suscribas al canal para que no te pierdas los recursos y ejercicios que estoy subiendo constantemente para cantantes, para maestros de canto, maestros de música, directores de coro, y además que pueden seguirme a través de Facebook, donde también comparto más recursos. Te veo en un próximo video. Te saludó Alejandro Navarro.